Þetta nám hentar mjög vel þeim sem eru með viðskiptafræði bakgrunn og vilja sérhæfa sig í markaðsstjórnun. En ekki síður fyrir þá sem hafa kannski starfað við markaðsmálin í talsverðan tíma og vilja öðlast þessa heildar hugsun og þá dýft sem þessi markaðsfræði kúrsar bjóða upp á í sinni starfi til þess að ná lengra, komast í enn framar í þessum markaðsheimi. Meistaranám í markaðsfræðum byggir ofan á í raun bara þessa sömu hefð og er á Bifröst. Það er þessi hagnýting á náminu. Við viljum auka þekkingu þeirra sem koma í námið en við viljum líka gefa þeim tæki og tól í hendurnar sem við geta nota þessa fræði, þessa þekkingu. Þetta kemur kannski ekkert óvart vegna þess að markaðsfræði snýst auðvitað að skilja viðskiptavinn betur og það hjálpar fyrirtækjum og stofnunum að ná til viðskiptavinnarins, það hjálpar til við að þjónusta betur, það hjálpar til við svo ótal margt á sviði samskipta. Við vildum hafa markaðsfræði kúrsa sem að dýpka skilning og heildar hugsun nemenda á þessu sviði markaðsfræðinnar. Og þannig höfum við sett saman mikinn fjölda af markaðsfræði kúrsum á meistarastigi. Allt frá stefnumótanum markaðsfræði upp í stafræna markaðssetningu og svo framvegis. Þannig að við erum að taka heildar myndina á mjög djúpan hátt í þessu námi. Allt meistaranám á Bifröst er kennt í fjarnám. Það veitir mjög góðan sveigjanleika, ekki síst til þeirra sem eru nú þegar á vinnumarkaði. Þau geta tekið námi á sínum eigin hraða sem dæmi. Þau geta nálgast fyrirlestra þegar þeim hentar. Þau geta í raun hagað sínu skipulagi svolítið eftir þeirra eigin höfði. Það sem að skiptir mestu máli er að námið innihaldi alla nauðsynlega þætti. Og það er svo margt sem við þurfum að skoða í náminu og það munum við gera.